Yang keempat bersolawat, ko pura ki masyahada, sambung ni salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. De gaga Sayyidinana, de namariga. Ustaz, sisami Allahumma salli ala Muhammad, cocok mato. Ustaz, sallallahu alaihi wasallam, cocok mato. Sallu ala Nabi, cocok mato. Sallu alaihi, cocok mato. Bahkan yang terpendek iteppu asenna Nabitta, massalawat mato asenna. Enre naki, Bu, enre naki, enre naki. Ayo, muslim jamaah yang dimuliakan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah. Dan insya Allah kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Persoalan kapan, di mana, dan apa penyebabnya, itu adalah merupakan rahasia Puang Allah Ta'ala. Tapi yakinlah, makkeda aga naolai alena silessuretta e, keluargata almarhum Muhammad Muris, iyarega La Rokke, melo maneng mo yola, Pak Ibu. De mi nerussi makkeda niga yolo. Iya. Idi ga yolo atau iya ga monri. Iya, intina makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajalun." Nabaca alena onnang anakta. Apa kata Allah? Setiap manusia ada batasnya. Jadi, iya tiasengnge ajjala, Pak Ibu, batas. Ina tu biasa ki makkeda, "Oh, nadapi memang toni ajjalanna." Artinya nadapi ni batasnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajalun." Setiap manusia ada batasnya, kata Allah. "Fa iza jaa ajaluhum," iya ko nadapi ni ajjala pura napattantui Puang Allah Ta'ala, "la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun," de nawedding ipamaju makkotoparo, de nawedding ipamaju. Iya ko engkani ro batas pura napattantui Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, namu pekkogi batena mappoji keluargana almarhum La Rokke, iyarega Pak Muris, de nawedding malangi malakal maut. Namu pekkogi batena mappoji baineta, Pak, namu pekkogi batena mappoji lakkaitta, Ibu, iya ko nadapi ni dapinna, la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku. Nasaba makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al mautu babun." Iyaro amateangnge, Pak Ibu, siddi pittu, naseng Nabitta, babang. Iya. "Wa likulli ummatin," makkedai Nabitta, "Al mautu babun," iyaro amateangnge siddi pittu. "Wa kullun nas dakhiluhu," dan setiap manusia akan masuk pada pintu itu. Tidak ada yang terbebas dari kematian. Iya. Bahkan makkedai Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin za'iqatul." Iya, tapala maneng ni ayat e, Pak Ibu e. Di, Ibu di. Nasaba magi wenni-wenni tangkalingai. Iya. "Kullu nafsin za'iqatul maut." Makkedai Puang Allah Ta'ala, tungke-tungke makkinyawa akan merasakan yang namanya kematian. Jaji, iyaro ko meloki mabbicara amateang, Pak Ibu, ai, de'na naiyakkutanakki. De'na naipagguruki ko meloki mabbicara amateang magi. Tapala mate ni, bahkan profesor ni, ko meloki mabbicara masalah amateang, tapala mate ni. Jadi kematian tidak menjadi masalah, Pak Ibu. De'na menjadi masalah amateang. Yang jadi masalah, purani ga ipassadia alewe menuju kematian. Ini yang menjadi masalah. Iya. Pak Ibu. Pak Ibu. Purani ga ipassadia alewe? De'pa. Taro, Pak Ibu. Ternyata tudang-tudatta iye sui, Pak Ibu. Iyana tudang-tudatta kaminang napuria Puang Allah Ta'ala. Aja tapandang entengi ko engkaki tudang-tudang maringkalinga nasihat agama, Pak Ibu. Aja tapandang entengi. Bahkan apa kata Rasulullah? Barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, niatna melo illo malayat tau mate, niatna melo illo cellengiwi keluargana, iya lele-lele lo ri pammasena Puang Allah Ta'ala, lalu kemudian monro sidampa maringkalinga nasihat agama, makkedai Nabitta, appalanna tudang-tudanna ummaku iyatu padai appalanna yakko massempajang sunna 1000 rakaatna. Ampai. Ibu. Ibu. 1000 rakaatna. Ya. Jadi saling. Sisebbu rakaatna. Ini yang pertama. Jadi termasuk ini bekal untuk menuju kematian. Bahkan apa kata Rasulullah? Sininna iya tuonna talello iya, Pak, menuju ke rumahnya larokke almarhumnya. Mulai tasalai bolata, Pak, Ibu, semua yang kita lewati itu, kesi e, batu-batu e, daung-daung e, yang manenna, bahkan semua yang ada di sekeliling kita saat ini, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nasalaiki, Pak, Ibu, sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Itu, itu. Jadi luar biasa. Iya tu tonre pangka-pangka itu dak Bunda Besti itu yang akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Iya tu kaderai tonre tuda-tuda Bunda, itulah yang akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Setiap aga-aga pura yonroi berbuat baik di dunia, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Iyanatu ampai tabe iya ko tamaki masigi e, aja kita mangongko onroang. Ya, saya mappasang-pasang kayak iya. Di itu gak kepatah mangongko onroang apa? Oh, alhamdulillah. Iyanatu ko tamaki masigi pun, aja kita mangongko onroang sama lagi. Sininna itu tonroi sujud akan menghadap nanti di yaumil kiamah pada Allah. Ini iyanatu melo mewangi. Iya. Begitu. Ulu tahu ya, cek, jadi tahun 10 tahun. Tahu bagai. Jadi sininna iya tu tonroi sujud pa okko dalenna masigi e, itu akan menjadi saksi sabbiwi resso ri monri. Makanya aja kita mangongko onroang. Engka toha tau napasang memang ni sajadana okko. Mincai apa koi? Laju, na terlambat apa i? Iya. Kebetulan ya, ya Pak Mas Imam masigi to, kau ko Pinrang biasa ko gudang ya jama makkunrai makkarkai. Iro melo mangongko onroang makkipuasisengi masigi ko yawana bolata. Iya. Mincai apa koi? Pabbiring sajadana. Oh, berarti mega apa? Oh, mega. Iya. Tapi kenapa? Makanya iya mitu to lette-lette massempajang sunnah apa? Allah, pura sigi, lette sigi. Kenapa? Sininna itu tonroi sujud akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah hikmahnya. Iya. Tania aja tu belo-belo makkada lette-lette ki massempajang, tania. Tapi meloki makkibua sabbi okko lino, para sarekkoammengngi iya ko leleni lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, itu yang akan menjadi teman sahabat kita nanti di yaumil qiyamah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini alebbirenna. Kemudian, bahkan apa kata Rasulullah? Iya natuda-tudatta iya sewe napurio Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Saking napuriona Puang Allah Ta'ala, nobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala. Yes. Malaika, oke. Engka tu atakku okko pallameangngi. Sipulung-pulung itu maringkalinga naseha agama. Itu lagi, Pak. Oke. Wallupai ni ceramah. Oh iya, sipulung-pulung. Makanya Puang Allah Ta'ala malaika. Engka tu atakku sipulung-pulung okko pallameangngi maringkalinga itu naseha agama. Noko sabbiwi malaika, masya Allah. Jadi tuda-tudatta iya essoe, Pak Ibu, nasabbiwi malaika e. Ibu, Ibu, nasabbiwi malaika. De nasabbiwi bawangngi malaika e, tapi nayakia millau doangngi malaika e, Pak Ibu sidang jamaah. Apa doa malaikat? Ya Allah, sininna atatta iyaro engkai maringkalinga, tuda-tuda maringkalinga naseha agama, ya Rabb. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Allah. Aja talappesangngi nasale onrong tudanganna sebelum taddampengiwi sininna dosa-dosana, ya Allah. Amin, ya Rabbal. Masya Allah. Depa tasalaiwi onrong tudangatta, pura yaddampengiwi sininna dosa-dosata. Oh, inilah yang itu. Sila-sila malebbiku nennia tomatoa. Iya. Aja kita pala raso, Pak. Pametta ka maccarama tu, Pak. Nah, bukan maki esso. Tama-tama, Pak. Iya. Iya, tama-tama ki. Aja tapalea suluta. Oh iya, iya. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kafa bil mauti wa'iza." Pancaji amateanna larokkewe, naseng Nabitta, adalah nasihat lokko ri sesemu mennang, naseng Nabitta. Artinya apa? Agguruang maloppo, makkeda, "Oh, mate memang je panettu." Iya. Ala, iya lainna larokke meninggal di umur? Umur berapa? Sekitar 50, 50 lah. 50 lah. Malolo mopa, Ibu. 70. Oh, kalau. Jadi alena almarhum, makkedai Nabitta, "Jamaahna Masjid Nurul Amin Pallameang." Makkedai Nabitta, itai larokke makkeda, itu adalah agguruang guru dalam kehidupan makkeda, mate memang je itu. Iya. Kafa bil mauti. Tapi Pak Ibu, tania tu to maloloe mate, tania. Tania to to matoae mate. Tania to to malasae mate, bennengngi to malasae mate, mate maneng to okko rumah sakit. Ih. Tania to to matoae mate, bennengngi to matoae mate, mitta ni pui matene. Tapi to matoa. Oh, macam mopi, mitta ni mateta cenne. Ih, tapi ternyata ya rahmat Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tania to malasae, tania to matoae. Fa iza jaa ajaluhum, yakko nadapini batas perempatan tu Puang Allah Ta'ala. Kenroko minang tau. Iya. Sero-sero malebbiku nania tomatoa malebbiku engkae. Engka seddi wettu, Pak Ibu. Aja nakumitta. Iya. Atau kita tes siaga mata si. Tette 10? Ya, 12 sih. Iya. Tapi Pak Ibu, engka seddi wettu tudang-tudangi Nabi Ayub alaihi salam. Nabi Ayub, Bu. Susseki Nabi Ayub. Kenroki susse. Nabi Ayub alaihi salam tudang-tudangi okko bolana. Takko engka mana tau makkatto pintu. Assalamualaikum. Nabi Ayub, Nabi Ayub, iya. Loi nabuka pintunna Nabi Ayub, ternyata yang hadir di depan pintunya adalah malakal maut. Masya Allah. Makkedai Nabi Ayub, "Hei, akkareba tu parner." Malakal maut sibawa Nabi Ayub, massahabat, Ibu. Bahkan seluruh nabi bisa berbicara dengan malakal maut. Massahabat sibawa malakal maut. Iya. Makkedai Nabi Ayub, "Hei, akkareba tu malakal maut, naseng akkareba madeceng." Jadi, aga pattujummu tu? Melo ko macam nyawaku nasedde, jokka-jokka mau. Oh, makkedai Nabi Ayub, "Cocok ni pale silessureng. Sebelum musalai bolaku, engka perjanjian melo ka buat sibawa idi." Makkedai malakal maut, "Pau masiga." Malakal maut, aja na 100 essona, aja tona na 40 essona, aja tona na siminggu. 3 hari sebelum melo muala nyawaku malakal maut. Iya, makkoro. Upancaji malakal maut ki jolo di. Malakal maut, tellungesso sebelum melo muala nyawaku lo laloki kasi me pudakka. Kado-kado ki. Iya, apa sih seru? Begitulah dialognya, Pak. Iya. Makkedai malakal maut, "Iya mi gero parellaumu iya," nasa iya miro. Labani malakal maut. Oke, tajenni. Tellungesso sebelum melo muala nyawamu Nabi Ayub, musti lo kapudakka. Labani malakal maut. Beberapa puluh tahun kemudian, Pak Ibu, isingkani. Iya. Engka si malakal maut. Assalamualaikum. Bau. Nangkalinga sammangnge Nabi Ayub nasengai. Pada je seddi ko tellungesso mani umuru. Samma-sammanna je seddi malakal maut. Lo nabuka pintunna betul yang hadir adalah malaikat maut. Jadi, tellungesso mani umuruku, malakal maut nasedde. Natambai ka Puang Allah Taala sedde. Makkokkoe wi Ayub e melo ka mala nyawamu. Masya Allah. Siddi siap guru apa itu? Ternyata ada beberapa nabi yang meninggal secara mendadak. Oh, Ibu. Nabi. Oh, Ibu. Nabi. Nabi lagi, Pak, Ibu, mate mendadak. Nabi. Apalagi ko idi mi. Biasa tu angkatan tu, wih, nacinta ki je, wih. Baru-baru mo je kasi manre ko tu daging karoba, wih, loi mate. Nacidda ki je saddi Puang Allah Ta'ala. Weh, de'na nacidda ki. Nabi. Ibu. Ibu. Nabi. Nabi Daud alaihi salam mendadak meninggal di hari Sabtu di sore hari, Pak, mendadak. Termasuk Nabi Ayub alaihi salam. Tapi Nabi Ayub sebelum dicabut nyawana, makkeda malakal maut, "Ayub, tudang ko jolo cinampa e. Iya mancaji agguruangi ri sininna rupa tau e," naseng malakal maut. Apa pasanna malakal maut? Tabe tangkalinga, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ayub, aja nanya natappa melo menre bambammu. Nasaba makkeda Nabi Ayub, "De'ga je pale napura ki sijanci malakal maut. Mulai seki asenna jancimu ko makkokko tu. De'ga je pale mujanci ka." Najillo makkoro malakal maut. Tau massahaba je. "De'ga je pale napura ka mujanci makkeda tellu ngassu sebelum melo muala nyawaku loko kasi mai pudangnga. Lemuna nyawamu. Na de' je tu mupudakkai." Apa kata malakal maut? "Tudakko jolo cinampa, Ayub, tudakko, tudakko. Engka melo pudakka." Tangkalinga, Pak, Ibu. Apa kata malakal maut? "Ayub, iyaro biasa wettutta siruntu beberapa puluh tahun yang lalu. Makanja mopi bolonna biluakmu. Loko gare cammingi makkokkoe, magani ulummu." Wah, mapute manenni ta biluatta. Cammingi mi gare cappimu. Cammingi mi gare janggo'mu. Baik. Iya, kebetulan mi, Pu Imam, kebetulan mi. Iya, wale kisah iya. Tania makkeda kuitana reke cappita ponna kuwale kisah di. Kebetulan mi. Makkeda malakal maut, "Loko cammingi biluamu, cappimu, janggo'mu, wettutta siruntu biasa makanja mopi bolonna itu. Makkokkoe magani nasengai mapute ni je. Meganni je putewe na iya bolongnge." Apa naseng malakal maut? "Siagani ettana mapute biluamu, cappimu, siba janggo'mu, Yu?" Nasengai mattaunni maittani. Hehe, selessurang. Parellu mupahang. Jangankan 3 hari yang engkau minta. Jangankan tellu ngasso millau. Beberapa tahun yang lalu engka nalo pudakko de'mi mujeppuiwi. Tabe, tabe, tabe. Ibu. Mapute ni ga bilua e. Pattampana malakal maut. Ibu. Mapute ni ga bilua e. Pattampana malakal maut. Makkedai malakal maut, "Pattampaku na itu, Ayub. De'mi mujeppuiwi, jadi tabe pae, tabe pae." Iya ko maputeni biluae na de' mopa to sadar, Pak. Maputeni biluae de' manengka kalenya di masigie, Pak. Oh, tabe, tabe. 60 taung umuruta, mapute manenni biluae, maputeni cappie, puteni janggoe. De' manengka kalenya di masigita, Pak, Ibu. Engkani pattampana malakal maut. Na de' mopa to sadar. Tabe pae. Ayub, iyaro biasa wettutta siruntu makanja mopi jijina isimmu. Makkokkoe loko gare cammingi he magani isimmu, makanja mopi ga jijina nasengai. Sippunakki je. Apa naseng malakal maut? Pattampaku na iya. Oh. Sippo manenni? Pattampana malakal maut. Puteni biluae, Pak, Ibu. Oh, Ibu. Puteni biluata, sipponi sita, sadarni, duani pattampana malakal maut. Aja mo tasubbu sita, Bu. Ayub, iyaro biasa wettutta siruntu, iya ko jokka ko wedding ko lari, iya ko melo ko matinro mubua bawang mi alemu, de' gaga mupikkiriki, de' gaga siseng maha peddi-peddi'na alemu, makkokkoe magani nasengai. Na de' na je ulle matinroi we, yakko de' nayurui GPU alewe je. De' na je ulle matinroi ko de' nalejja-lejjaki jolo appoe we. Apa kata malakal maut? Pattampako na iya tu. Tabe, tabe, tabe. Ayo. Iya, ko maega ni lari-lari, ko bitti biasa ni menre ko poppangi. Pattampana. Ayo. Mega ni lasa tabolai. Pattampana. Jadi aku engka maneng ni pole, Pak. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku. Jadi, akko ni de? Ditambahi Ibu Imam? Ustaz Habibi, engka gamane taloi. Iya, tasalai ni. Iya, melo elo Sidrap. Karakai elo naki. Apa iya, ko iya tatajeng tette 10, setengah 10 sidi kupaja. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Bah, Ibu Imam aja paling melo. Oh, iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Iya, parellu itu. Melo lo mabbaca-baca, Pu Imam. Coba napura ni tasya itu bimokka, Pu Imam. Iya. Melo siki manre daging. Tapi hati-hati moki, Bu, di. Bu, aja moto pala kita banyak mita daging. Kadang-kadang mati kolesterol. Hati-hati moki, di. Ko manre kita cedde-cedde. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya ko engka manenni pattampana malakal maut, Pak Ibu, ipakanjaki mani parengngerangi ko. Iya. Tapi aja tu si idi tu maloloi makkeda de' paja naputi, de' paja tu sippoe, akhirnya de' tu saja. Weh, jangan, jangan. Nasaba magi? Tau ilalekki lagi babuana doi nangka tau mate. Apalagi ko. Yang jadi masalah, tabe Pak Ibu, ipassadia alewe menuju kematian itu. Iya. Artinya apa? Ipassadia bokong. Magai? Apa lakukanna? Ayo, kon itu dah. Ya. Pada saat disuruh Pak minum ya. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ada beberapa amalan yang saya ingin sampaikan, Pak Ibu, insya Allah. Amalan inilah yang akan menjadi penerang di alam kubur. Salah satunya amalan penerang kubur itu adalah doa. Jadi aja ki nangka tallupaiwi lo kuri to mateta, Pak Ibu. Tania makkeda untuk alena bawang, Pak Mua Haji Muris. Iya. Tapi untuk idi, Pak Ibu, ya ko engkana keluargata lele lo ri pammasena Puang Allah Ta'ala, lele ni lo ri pammasena Puang Allah Ta'ala tomatoae. Yang pertama yang beliau tunggu adalah doa. Amalan doa inilah insya Allah. Barang siapa yang mendoakan orang yang sudah meninggal, apalagi mendoakan orang tua, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Setiap anaknya berdoa di dunia, "Eh, Puang, addampeng kasi dosana, kasi dua pajajiakku, Puang. Luaskan kuburannya, ya Rabb. Hindarkan dari siksa kuburmu, ya Rabb. Tapancaji kasi kuburuna teman-teman surgamu, ya Rabb." Setiap anaknya berdoa di dunia, maka seketika itu Allah turunkan cahaya ke alam kuburnya orang tua kita. Makanya tabe, Pak Ibu. Ibu, aja ki nangka tallupaiwi. Ah, gero. Hah? Ah, gero tanasu. Iya. Wallupai secara mangku. Oh, iya, iya, iya. Jadi setiap kita berdoa untuk orang yang sudah meninggal, Pak Ibu, tapi Pak Ibu, Allah seketika itu kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua kita. Makanya tabe Bunda, tabe Pak, aja kita lupai kasi tuli tello doang itu mata. Makanya saya selalu sampaikan, oh, Ibu, tadidi anakta itu. Tadidi kasi anakta. Tapassikola agama itu anakta, Bunda. Nasaba magi, iyami tu anakta itu wedding millau doangengngi sampai mati. Mate pitu wijae, nappa paja millau doangengngi teman-teman. Iya. Makanya tadi di anakta tapassikola agama. Iya. Nasaba iya ko engkani ko yawana caliro'na kiburue. Rio pagaha, rio pagaha tomatoa iya ko engka millau doang wijanna okko lino. Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Langsung dikirimkan cahaya oleh Allah ke alam kuburnya. Makkedai almarhum tomatoatta, "Weh malaika, ini cahaya dari mana? Pole kenrosi je cahaya ini, mapa je nakua taranna je kiburuku e, mapa je nakua kasi loanna kiburuku e?" Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inilah doanya keluargamu, anakmu di dunia." Alhamdulillah. Kanya aja kinang ketallupai keluarga tetella doang apa ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Makanya saya selalu sampaikan, makkeda, iya mitu wijai itu, de nantu nangka nallupai ki ko ija, Pak Ibu. Iya. Iya apa je itu ko masilessureng ki, wai biasa yang lupai je silessureng ki millau doang, Pak di. Bapak. Ko silessureng mi, Pak, i. Budi? Iya lagi, Pak Ibu. Biasa silessureng ko kasi wallupai millau doang. Iya. Iya lagi, Pak. Tapi iya ko tomatoatta, Pak, de nangka na yallupai. Iya. Setiap kita beribadah, setiap itu pula kita selalu kirimkan Al-Fatihah, kita selalu kirimkan doa untuk mereka. Iya. Makanya tadi di anakta, Pak Ibu. Nasaba iya mitu anakta itu de nangka nallupai ki itu. Iya. De nangka nallupai ki. Iya ko keluargata mani ya, sappu setta kata, iya ko sappu setta. Satu minggu, 2 minggu, 3 minggu, di mopi tu naingarra naillau doang. Tapi iya ko nalani 20 tellu, apalagi ko sitaung, Pak, wih, nallupai ni, Pak. Ibu, nallupai ni. Lakkaitta, Ibu. Iya. Apalagi ko malolo mopi na mate ki, Bu. Hai. Saya selalu sampaikan, wijatta mi tu, Bunda. Ustaz, ya gaga je wija, Ustaz. Anureta, tabalancai wi. Iya, ko loi massikola, nureta aja tassekkekeng. Nasaba magi, setiap iya tu purai taung kosoki massikola, setiap mereka berdoa, massolo to iya palanna lokko ridi amurena yang selalu membiayai itu. Jadi ko de gaga anakta, anureta, tabalancai. Dia apa de to gaga anakna liwat to di sekkena. Wuhu, ini kami millau doangakko. Iya. Rata-rata memang tuju tu tau de gaga anakna sekke. Rata-rata. Aja kita sekke, Pak Ibu, jangan. Ongkosoki anureta. Nasaba magi, setiap anureta berdoa, massolo to iya palanna lokko ridi amurena yang selalu membiayai sekolahnya, nasaba gara-gara idi tuli malengi kasi dui. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, amalan yang pertama adalah doa. Kemudian, amalan yang kedua adalah sedekah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Hei, assidekkako mennang, berinfaklah, wahai manusia," kata Allah. "Sebelum engkau meninggal dunia, assidekka memeng nakko." Nasaba magi, pasti engkau akan menyesal, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko mate ko, nasa Puang Allah Ta'ala, pasti engkau akan minta kepada aku, kata Allah. Wa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Makkedai Puang Allah Ta'ala, iya ko engkana ko yawana caliro'na kiburu'e, nappa nako melo millai okko iya, eh, Puang. Palisuka kasi Puang, hidupkan saya sebentar saja ya Allah, patuoka cinampa mua Puang. Makkedai Puang Allah Ta'ala, melo ko maga, fa asaddaq, nappa ka melo massidekka. Tabe-tabe, Pak. Jadi, ko loki masigi, Pak, Ibu, bawa-bawa moki duit ta 2.000. Ih, Ibu. Ibu. Massidekkaki. Na iya tona je idi umma selleng, iya ko meloki lo masigi tuli pile ro duit kaminang biccu e, Pak, di? Eh? De makkutana, Mak. Iya. Engka si duit biccu iruntu, ipilei si kaminang maja e tappana. Makaluju e. Iya tona kasi masessa Pu Imang, iya ko nabukka celengangnge, melo kasi narampu sope. Duit bonyo. Pak Ibu sekalian. Padahal inilah yang akan membuat kita menyesal nanti ketika kita sudah berada di dalam, jangankan setelah hari kiamat, Bapak Ibu. Okko mopi awana calero'na kiburu'e. Momponi pasassa kalewe, Bapak Ibu, sininna jamaah. Kenapa? Karena pahala yang pertama yang akan diperlihatkan oleh Allah nanti di alam kubur adalah appalanna sidekka. Nappa nipita, bai, ega pakaja pale appalanna dui bonyoe, Puang. Palisuka, Puang, nappa ka melo massidekka 100.000. Makkedai malaika'e, pappisauni mannennae. Ri wettummu tuo liwa' to pannennakammu. Mate ko liwa' to nenna'mu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Leleni lao ri pammasena tomatoatta, he tabe. Tassidekkangnge melalui apa? Melalui Qur'an, apalagi terakhir nih ya, sede, hari tasyrik terakhir ini hari. Iya. Takkarobangangi. Mo yang kasih tau makkutana, "Ustaz, oh, diga yakkarobangeng tau mate?" Makkeda, "Wih, de' nawedding." Ayo, Bu. De' nawedding yakkarobangeng tau mate, de' nawedding. Iyami wedding yakkarobangeng, sapingnge mi sibawa bembe'e. Maka? Iniakeng yakkarobangeng. Iya ko leleni lao ri pammasena tomatoatta. Iya ko takkarobangangi, artinya pahala sedekahnya sampai kepada beliau. De, aja kita sekkekengi tomatoatta, Bapak Ibu. De. Oh, to weddingi cicili sampai 5,6 juta, 7,3 juta. Motor 1,5 juta sampai 2 juta. Sisenna karoba, pura si napikkiriki, napikkiriki, si pura si liu tok. Makkaroba ka kajero, apa kajero, ais. Opa, aja na je kapang to makkaroba ni, nasaba makkartoni lakkenna, iya aja na. Ternyata itu bisikan setan. Iya. Iyaro setangnge, Pak Ibu, iya ko tau melo makkasiwiang, de' mattuna meloki mita makkasiwiang. Selalu setan na, "Weh, aja na makkaroba, aja na." De. Ibu. Padahal iya tu olokolo takkarobangnge, Masya Allah. Wa kulla sya'ratin hasanah. Setiap satu helai bulu-bulunya, satu kebaikan oleh Allah. Nasiaga jumlahna bulu-bulunna sapingnge. Ayo. Itu ne suruh kipaja tu. Iya, iya, mette tami mattoni kapang di. Iya. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nanti li quruniha wa atlafiha wa asy'ariha. Iya tu, olokolo takkarobai, Pak. Anduknya, kukunya, kulitnya akan menghadap kepada Allah. Anu de' gaga lagi angke'na okko lino akan menjadi saksi, apalagi dagingna, apalagi jantunna, apalagi limpana, apalagi otak. Semuanya akan menghadap kepada Allah. Wah, aja tasessai. Saya ini adalah hewan yang dia kurbankan waktu hidup di dunia, ya Allah. Masya Allah. Perintah kurban itu, Pak Ibu, tapi usinggung aki jolo cedde cinampa di. Iya, namuro hari terakhir ni, tapi de' namarigaga. Nakko nalengi dalle Puang Allah Ta'ala matu tau pole. Tapi ya. Makare Puang Allah Ta'ala, "Inna a'tainakal kau." Eganna natu dalle walekko naseng Puang Allah Ta'ala. 11 uleng, Pak, naleng kesempatan Puang Allah Ta'ala lo mattasi, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. 11 uleng, Pak. Naleng kesempatan Puang Allah Ta'ala lo mattasi, Pak. Lo sappa dalle na. Makkedai Puang Allah Ta'ala, eganna natue dalle walekko e. Dua mi kuillau naseng Puang Allah Ta'ala. Fasalli li rabbik, assampajakko nasaba iya naseng Puang Allah Ta'ala. Wanhar, nennia akkaro. Itu aja, Pak. Jadi perintah kurban adalah perintah Allah. Iya. Ai deh, purana iya makkaroba, Ustaz. Wih. Perintah kurban itu tania perintah satu kali seumur hidup, tapi perintah kurban itu satu kali satu tahun. Bahkan iya ko de' siseng gaga dui' ta weddikki lo minreng. Iya tu dui' karobai wedding lo inreng itu, tapi manniakki mpajai. Tasappa mani ko tu tau sugi e, ko asam motor e, Pak Haji, wedding gajero minreng kasi duita. Insya Allah 2 bulan kemudian wajaki melo ka kasi makkaroba. Bisa. Iya ko meloki makkaroba. Loki minreng, Bu. Loki ko bolana Ustaz Habibi, Ustaz Habibi, engka gaji lo di tudi muna. Melo ka kasi makkaroba na de paja gaga kasi, tapi insya Allah na 1-2 bulan wajaki bisa. Ini apa? Begitu dianjurkannya ini berkurban, Bapak Ibu. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi temannya, insya Allah mudah-mudahan nalekki kesempatan Puang Allah Ta'ala di umur malampe Puang Allah Ta'ala tau pole wabbiki makkaroba. Amin ya rabbal. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi yang pertama adalah doa, yang kedua adalah sedekah, dan yang terakhir adalah sampah. Tapi Pak Ibu, aja kinang kata cari biangi sempajatta Bunda, aja kinang kata cari biangi sempajatta Ibu. Iya ko engka di parobina Puang Allah Ta'ala okko lino. Nasaba engka tu parobina Puang Allah Ta'ala, pattellu tu parobina Puang Allah Ta'ala. Yang pertama adalah panggilan, yang kedua adalah panggilan, yang ketiga adalah panggilan kematian. Jadi kematian itu adalah panggilan Allah. Iya ko nobbini Puang Allah Ta'ala artinya apa? Weh, talaksanakan. Engkani parobina Puang Allah Ta'ala melalui wakilnya di dunia muazzin. Jadi iya tu pabbangnge wakilna Puang Allah Ta'ala okko lino. Makanya iya tu pabbangnge okko lino, Pak, akan diistimewakan oleh Allah nanti di padang mahsyar. Iya ko kama di lino, sipulung ni tau okko padang mahsyar. Iyaro pabbangnge akan diberikan kemuliaan oleh Allah. Bedai tappana okko padang mahsyar, bahkan allonna ipalampeki okko Puang Allah Ta'ala, padai jo parae. Apa? Jerapah. Bukan jerapah. Oh iya. Apa ji kuasang? Oh iya, jerapah. Jerapah. Tapi pae iya tu pabbangnge, pabbanna Masjid Nurul Amin. Ustaz, oh ini. Oh, ipalampeki na matu allotta. Pada jerapah. Dimuliakan oleh Allah, diistimewakan oleh Allah. Itu pabbangnge nasaba mage, akkele'na Puang Allah Ta'ala okko lino. Jadi ko makkadani alena Pak Haji, "Hayya 'alas shalah." Jamaah Masjid Nurul Amin, ayo, sempajakku. Iya, repattasi, sempajakku. Iya, ko de mulle tama okko massempajang, isaliwa kokko tu. Sampammu massempajang. Jadi tania tu makkada okkopi masigi tu massempajang, iya ko engkani tangkalinga parobina Puang Allah Ta'ala, sempajanni. Ini, Pak. Ibu. Aja kita cara biangi waktunna sempajangnge, Bunda. Mapparingarrang, Bunda, ni mapparingarrang, Ibu. Mapparingarrang, Bunda. Aja kita cara biangi waktunna sempajang. Ibu-ibu itu biasa mega cara biangi. Tapi ada satu ayat yang saya ingin sampaikan ki bundaku, makkada Puang Allah Ta'ala, "Fawailul lil musallin." Celakalah mereka orang yang sholat, kata Allah. To massempajang lagi macilaka. Nangkalinga tau de nangka massempajang, sama, oh, masessa nako tu. Massempajang ko tu macilaka, tapi liwa pi cilakamu iko pada massempajang. Makkada Puang Allah Ta'ala, "Fawailul lil musallin." Celakalah mereka orang yang alladzina hum an salatihim. Tapala maneng ayana. Makkada Puang Allah Ta'ala, iya tau macilakai, massempajang macilakai adalah orang-orang yang lalai dalam salatnya. Niga ero yang lalai? Apa yang dimaksud lalai? Elo-elo napa massempajang. Elo-elo napa? Wih, loi bottingnge. Nangkalingai pabbangnge, mabbanni Pak Haji. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ai, depa. Iya tu loro itu latu tette talua. Kamakoro. Iya nih. Inilah yang dimaksud lalai dalam salat. Ipandang enteng waktunna sempajang. Iya, iya, purani de to. Makanya mapparengarang, Bunda, mapparengarang. Jangan sampai lalaki dalam. Jadi, Ustaz, na pekkogi je carana, Ustaz. Na pura na kija masih, pura ni pasa je bulu mata tattongkangi, Ustaz. Meloki majenne masolangi. Ampai sebelumki mode, Bunda, ajenne memenni. Ustaz, ko meloki mettu, Ustaz, we tahangi. Majenne memenni sebelumki mode, Bunda. Iya, ko tamanya tu nasempajangnge, pabbiring nyaleta ko tu, mabbali bola. Tapi padi, namokoki. Massempajanni. Nasaba magi, tamani wattunna sempajang. Ingat, fawailul lil musallin, celakalah mereka orang yang sholat. Kenapa? Elo-elo napa massempajang. Padahal makkada Puang Allah Ta'ala, "As-salatu ala waktiha." Salat itu sudah ditentukan, ditetapkan waktunya. Jangan sampai gara-gara jama-jama lino mi, wih, de tu massempajang tepat pada waktunya, Bunda. Fawailul lil musallin. Celaka, kata Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, aja kita cari biang sempajang. Ustaz, woi, 5 mani menne. Dek? Dek? 5 ni menne. Ustaz, melo ka je kasi massempajang ya Ustaz, tapi we, de pa je kasi kuapalai baca-bacana sempajang di, biasa tu makkoro di. Iya ko de tapalai baca-bacana sempajang tawe, Pak Ibu. Singkat ni, lo bana ki mabbarajama ko masigi. Iya tu kanjana, Pak Ibu. Iya ko de sisa mana hagaga baca-bacana sempajang, padahal kan lima mi je itu wajib pokok sempajang, Pak, lima mi. Allahu Akbar satu. Yang kedua membaca surah Al-Fatihah. Iya ko de tapalai Al-Fatihah, alhamdulillah. Yang ketiga bersyahadat. Tapala maneng mo ka bersyahadae? Tapala maneng mo? Iya ko de tapalai mate bawang naki pai. Yang keempat bersolat. Allahumma salli. Yang kelima mas barasalla lo tau lo kiri sunna mi. Jadi lima mi wajib aku sempajang, Pak Ibu, lima mi. Allahu Akbar. Iya ko de tapalai Allahu Akbar kabir alhamdulillah kasir. De mariga sunna mi. Langsung ni tabaca Al-Fatihah, waladdallin. Amin. De sigaga panguppu kulu-kulu, tapala sunna mi. Langsung naki roko, baca-bacana sa sunna mi. Te, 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 te. Bangkit dari roko, baca-bacana sa sunna mi. Sujud ni baca-bacana sa sunna mi. Bangkit dari sujud sa baca-bacana sunna mi. Te, te, te. Tapi aja tosi massempajang ki natuli kadaki sunna mi. Sunna mi. Maksudna baca-bacana ya ko de tapalai de na mariga. Makkoro maksudna. Salah paham masiki. Sunna mi, sunna mi. Sunna mi. Salah, salah, salah. Salah paham ya sana itu. Jadi, iya kan makkadaka sunna mi, sunna mi, iya nana teori. Maksudna iya ko de tapalai, iya ko de tabaca de to na mariga. Makkoro maksudna. Di? Nah. Terus yang ketiga bersyahadat. Apa nih baca, Ustaz? Ya ko mattahiyaki. Ya ko de tapalai. Attahiyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah. Sunna mi. Langsung naki masyahada. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang keempat bersolawat, ko pura ki masyahada, sambung ni salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. De gaga Sayyidina na, de na mariga. Ustaz, sisami Allahumma salli ala Muhammad, cocok mato. Ustaz, sallallahu alaihi wasallam, cocok mato. Sallu ala Nabi, cocok mato. Sallu alaihi, cocok mato. Bahkan yang terpendek iteppu asenna Nabitta, massalawat mato asenna. Enre naki, Bu, enre naki, enre naki. Ayo, muslimnya mah yang dimuliakan Allah. Enre naki. Sambungan nama-nama. Oh, enre naki, enre naki. Ustaz, Ustaz. De je na yapala baca-bacana, Ustaz. Al-Fatihah de tia jero ya na Al-Fatihah de kuapalai. Oh, de na mariga. Ya pale ko de tapalai baca-bacana, lo mana kilo marajama ko masigi. Itulah istimewanya berjamaah. Apa keistimewaannya berjamaah? Itarima sempajanna Pu Imang, itarima manenni sempajanna temonri. De itarima Pu Imang, tapi engka sapurana itarima sempajanna. Itarimani sempajanna Pu Imang urane sibawa makkunrai. De itarima Pu Imang, de to itarima sapna uranewe, tapi engka sap makkunrai tarima sempajanna. Itarima manenni sempajanna Pu Imang uranewe sibawa makkunrai. De sisa gaga itarima sempajanna. Pu Imang de to, uranewe de to, makkunrai de to. Apa kata Rasulullah? Tette'i natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala, nasaba najamai sibawa baraja. Barajama. Itulah istimewanya orang yang sholat berjamaah di masjid, Pak Ibu sekalian jemaah yang dimuliakan Allah. Namu de gaga sempajang itarima ilalenna tu ko tu sempajang barajamaah. Tette'i natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala. Cerre ni je wita minyak. Iya, makkoniro kapang male sebarang-arang, Pak Ibu. Maparukka ni sabbi. Iya. Mudah-mudahan, insya Allah, apa yang saya sampaikan pada malam hari ini, engka mancaji bokong dalenna atau teman-teman Ibu sekalian jemaah yang dimuliakan Allah. Yakinlah bahwa insya Allah, mudah-mudahan kehadiran kita pada hari ini, inilah yang akan mengantarkan kita pada kematian husnul khatimah. Amin ya rabbal.